TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Stephen Mwema, nĩkwatĩa nĩwatinda nesa. Studio sya Mũtongoi twatinda nesa, nĩtũkũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o mekĩkĩte vakuvĩ naku na vaasa naku. 23915, namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ, Mũtongoi TV, mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩ na Teresia Mwende, nũmwene nũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Silikalĩ ya Masakũ mwakanĩ wa 2019 kũvika 2021 yĩwetekana ta yatũmĩie ilovia naĩ yeekĩaa mĩlatinĩ ĩte na ũtethyo. Mwene nthĩ nĩwendeka wĩyumĩlasye kũnengane mawoni ĩũlũ wa maendeeo nĩ ũndũ waĩlĩte na nĩ haki yaku. Ekali ma Mwingĩ measya na asu maendete mbaka mbungenĩ Kitui mone spika Katisye Kinengo amatavye nĩkĩ ũkũvĩngĩĩsa ũthũkũmi Kitui. Na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyanenga aĩmi mbeũ ya mbemba, mboso na ndengũ yu mevange mamine nzaa mekalae mavũnie. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, mwĩki wa masavu ma silikalĩ nĩwaumbũanĩa mĩtũmĩle mĩthũku ya mbesa nthĩnĩ wa mbajeti ya mbunge ya kaunti ya Masakũ, na mũno nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o ĩte na ũunĩko kwa ũthũkũmi wa ma MCA ta walany'o wa silingi milioni 15 wa kũthooa mĩio ya kũkoota malenyũ kana gym, kambuni wa kũnyaĩĩkĩsya mbunge ĩĩ tũtoma na ĩngĩ ya kũutĩa kĩw'ũ tũtomanĩ tũu, katĩ wa mĩtũmĩle ĩngĩ mĩthũku ya ilovia ii. Kwĩanana na nzama ya mbunge ya seneti ya wĩki wa masavu, vena ũtongoi mũthũku nthĩnĩ wa mĩtũmĩle ya mbajeti ya mbunge ya kaunti ĩĩ kwĩsĩla kwelelũkya mbesa mĩvangonĩ yĩ ũtee wa vala ĩvathĩĩwe kũtũmĩka. Benjamin wa Mwaka twambĩĩsye. Some of the staff members. Mbunge ya Seneti nĩyaweta yĩthĩwa yĩisũanĩa kũvata mbunge ya kaunti ya Masakũ mbesa kumana na mĩtũmĩle mĩthũku ya ilovia ila yĩthĩawa ĩyaaĩwa kĩla mwaka. Nzama ya mbunge ya Seneti ya wĩki wa masavu, CPAC, yĩweta nĩ mũtuo wa mbunge ĩĩ ya kaunti kwelũlũkasya mamilioni ma mbesa maũndũnĩ me ũtee na vata ũla mbesa syaaĩwa na syasukumwa nĩ Seneti. This 37 million, was it requisitioned for settlement of pending bills? We got 36 million, and okay, we did not use it, all of it, to pay the pending bills. So we stand guided by the committee. We seek for guidance from the committee. What was it used for? Actually, it was used for operations. And that was your pleadings to the Senate, which is on record? Yes. And then you went and used it for operations, means mandazi, tea? Tea and coffee. Now again, they are coming back to the same Senate to ask for money. To ask for money, when we should now be talking of 10 million pending bills if they paid the 37. Kwĩanana na livoti ya mwĩki wa masavu ya mwaka wa 2019, 2020, o ũndũ ũmwe na 2020 kũvikĩa 2021, mbee wa silingi milioni 30 ila syavathĩwe mbunge ya kaunti kũĩva mathiĩ, yaani pending bills, mbingĩ ne ila sya ũsili wa makoani syoonoleilw'e maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta kũseũvĩthya ngalĩ, o ũndũ ũmwe na kũĩvĩa insurance na kũtia ngalama ya pending bills yĩendeea kwambata ũtukũ na mũthenya. There's still a problem in Machakos. In fact, you will see a related problem with what we saw with the executive. Because out of the 47 million that is listed here as outstanding, 37 million of that is legal fees. We have asked the lawyers concerned to at least go for taxation so that we can have, yeah, so that we can have some supporting documents towards these bills that have been pending. We give you the money, you do your own things. You give your child pocket money to go and buy food in school, they go and drink alcohol with it. What do you do? Does it just come back and say that in future I will be, you stop. You stop until things change. You must do something to protect the resources of county assembly. Because I think it must be made very clear that we would not be very, very eager to accept a revision of ceilings for Machakos County Assembly until we have some commitment that something is being done to protect taxpayers' money. No syĩkalonĩ sya nzama ĩĩ vamwe na mbunge ya kaunti ya Masakũ vala kũmbũka kana silingi milioni 15 syatũmĩkie kũthooa mĩio ya kaunti ya kũkota malenũ, yaani gym, vala spika wa mbunge ĩĩ Mwandu Ann Kiusya walasimĩka kũelesya vata wa mĩio ĩĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa ma MCA. I have gone to some of the most highly prepared, most highly well done gyms. You spent 15 million to buy gym equipment. Which equipment is this? Perhaps I would ask the accountants to mention them, perhaps. But we do have a gym. Mavothi angĩ ma wanangĩko wa mbesa na ala nzama ya CPAC ya Seneti yaumbwany'a nĩ kũkony'a kambuni na ila syanengetwe ũthũkũmi wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ vamwe na ndĩvi ũvathũkany'o na mĩao kwa ikundi sya ma MCA o ũndũ ũmwe na maspika, yaani County Assemblies Forum, CAF, ila nĩ silingi milioni 5 kĩla mwaka. Then you find you've said these people were supplying water bottles. Two different companies, one is supplying water, one is supplying bottles. The supplier supplied empty water bottles because then we used to buy the water from the water vendors, and we used to, once they bring the water, we give them the empty bottles. It's like we were exchanging the bottles with the water with the empty ones. The normal practice. What are you saying? Why would you receive water from one company and another one you just supply bottles? Why didn't you tell the water company to supply the water and you pay with the dispenser? Okay, Chair, we realized that we had the challenge of getting the empty bottles, and that's then the decision to buy the empty bottles was made. Madam Speaker and Clerk, I know the things you are talking about, you were not in office. But right now, you are in office. Check all the records. Let's follow the right channels. If you can't do whatever is needed to be done, bring it here to the Senate. We'll catch up with the people who did it. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mbungenĩ ya Senate nĩ mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twataanĩsya na Mwaka twĩthi kwa Caleb, ene nthĩ nĩmendeka kwĩyumĩlasya nthĩnĩ wa syĩkalo sya kũnengane mawoni kwa mwaka kana kwa mwaka ũkĩte wa kĩnandũ. Ũkũlyo ũũ umwe nĩ MCA wa Ũkĩa, ũla ĩngĩ nĩ mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya kĩ-mũsyĩ kũya Ũkĩa. Engineer Jackson Ndolo ĩngĩ nĩwaweta kana ve na ũunĩko kũthũkũma na silikalĩ wa katĩ ta kaunti, nĩkwĩthĩwa kĩnandũ kĩnene kya maendeeo kĩ nthĩnĩ wa silikalĩ wa katĩ. Caleb. Mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Makueni, Engineer Jackson Ndolo, nĩwaweta kana amwe ma maendeeo ala maendee na ũkũsĩĩwa nĩ kwondũ wa ene nthĩ kũkwatana na kwĩyumĩlya nthĩnĩ wa maseso ma kwosa mawoni ĩũlũ wa mĩlati ya maendeeo ĩla meenda silikalĩ wa kaunti ũthĩnĩkĩe. Kũu akenda mwaka wa kĩnandũ wa 2023 na 2024, ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũtwaa agenda sya maendeeo nthĩnĩ wa public participation. Sivitalĩ witũ wa Mũkũyũnĩ vaa twĩ na 11 million ila syĩ kwaka outpatient na theatre vau sivitalĩ witũ wa Mũkũyũnĩ. Ũkĩa ward, twĩ na bursary. Nyie mwene nĩnĩneekĩie 3 million sya ũtetheesya syana ila sitũ ikwate bursary. Vaa kwitũ soko wa Mũkũyũnĩ, nĩtũnaakie modern market ya 42 million. Andũ makwa ma Ũkĩa ward, yu tũendee the next financial year. Kwoou namwĩta mũke tũnengane miradi, tafadhali ũkai. Ũkai nĩ kenda tũnengane miradi ĩla mũkwenda mũthũkũmwe. Kavindanĩ kau nĩwaweta kana silikalĩ mũnene nĩw'o wĩna kĩkavũ kĩnene kĩna mbesa sya maendeeo, na kũkwenda ndongoi sya Makueni kũthũkũma kwa vakuvĩ na wĩw'ano na silikalĩ wa katĩ. Vaa silikalĩnĩ nene vatiĩtwe 85% ya resources ila twĩ nasyo. Na twalea ũlika ĩtina wa atongoi aa tũnanengiwe mbaitũ, nĩtũkũendeea na kwĩka ata na kũũmĩa. Nĩtũũshukuru sana kwa Rais witũ, President William Samoei Ruto, nũndũ wa kĩu ũneekie. Na kwona atongoi angĩ vaa Makueni, Kaiti, twĩ na Adelina Mwau, twĩ na mũteti kuma vaa Nzaũĩ, Kĩlĩlĩ Kalamba. Matonya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni. Mũno mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, ekali ma Mwingĩ yu measya nĩmeũtembea mũvaka maovisinĩ manene ma kaunti ya Kitui kũmantha ũsũngĩo ĩũlũ wa spika wa kaunti ya Kitui Kevin Kinengo, katĩsya ũla mekwasya wanangĩte ũthũkũmi kauntinĩ ĩĩ na kũtuma ma MCA amwe matavika mbungenĩ. Ekali aa yu measya kana mayĩtĩkĩla kĩĩ kĩendee nũndũ nĩmekwenda maendeeo ĩtina wa myaka 5 ya kũlea kũthũkũmwa. Lina Mũsangi. Harrison nĩwetieke. Monena na kameme kaa mũkũtanonĩ ũmwe ũla watwaĩswe wodinĩ ya Kĩvou, ene nthĩ aa nĩmaweta ta mena ũthatu mwingĩ ĩtina wa budget ya mauta ya wendo, supplementary budget, kwĩthĩa ĩtanavĩtũkĩthw'a mbikĩa yu, kumana na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa amemba aa ma mbunge ya kaunti ya Kitui. Nĩtũ proceed mpaka vau mbunge, tũitũtavw'e budget yo ĩla ĩũvĩtũkĩthw'a nĩkĩ? Nũndũ ithyĩ kĩla tũkwenda, twenda ũthũkũmi. Nĩtũnaleile ũthũkũma myaka 5, kwoou tũikwenda kũlea kũthũkũma myaka ĩngĩ 5. Kwoou nĩtũũmakũlya kwa ndaĩa, nĩmavĩtũkĩthye nyamũ ĩsu tũthũkũmwe. Nĩtwethĩwa na hope mũno myaka 5. Myaka 5 tũthũkũmwe. Ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩtũsengiche nĩ sivika wa Kitui County. Nũndũ ũthũkũmi nĩũtokanĩsye na tweka ĩsavu, no mpaka kĩla mũndũ akethwa duty syake. Nũndũ sivika ũsu nowe vanya, nowe sivika, nowe ngavana, nowe ma MCA. Na kĩla ndonya weta kũla kwa athiu, ma MCA maathĩnaniu. Myaka 5 yathela, ma MCA mokie menũka. Na ma MCA ala movũa ngũĩ nĩmokĩte kwĩnũka. Nĩtwĩsĩ kana Kitui Assembly yĩthĩĩtwe yĩũthĩny'a andũ ma Kitui kwĩsĩla kũlea kũvĩtĩthya bill ila syaĩlĩte kwĩtha syĩvĩtũkĩthĩtw'e. Nĩtũũnenge kĩnengo warning ya kana within 7 days malea ũvĩtũkĩthya kĩla kĩndũ maendeeo mendee Kitui, tondũ ovisi ti wake personal, ithyĩ public na nithyĩ tũkwenda maendeeo. Ene nthĩ aa nĩmaweta ta mekwosa ĩtambya ya kũmumaalya ovisinĩ spika ũũ wa Kitui na ũla meũweta ta we ũtongoetye kwonzya ũthũkũmi wa kaunti ĩĩ, vala mathingĩlĩĩla kana meeteela ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ĩĩ ũvĩngĩswe. Vu ovisinĩ Kitui County ĩtũkitie ta andũ ma mũingĩ na ma Kitui County ala mene mbee. Tũ make sure kana naku ndwĩ ovisinĩ, nũuma ovisinĩ. Teka ũkũthĩny'a andũ kwakya nũkumya andũ. Ithyĩ twĩvangie, matukũ 7 mathela. Etha wĩ mũndũ ndũkanĩkye wendi witũ kana wa mwene nthĩ wa Kitui County. Na nũndũ tũnanũie myaka 5, ĩ 5 kĩnengo na twĩsĩ nĩ kĩndũ kĩana ata. Ndwĩtũthĩny'a kana maũndũ ndwĩle ũvĩtũkĩthya. O ta ũu nĩmamatũla mũtĩ amwe ma ma MCAs kwa kĩla maũweta ta molilwe nĩ wĩa woo, vala mekũelesya kana amemba aa mena ũthasyo wa kũthũkũma ene nthĩ mateũsiĩĩwa nĩ mũndũ o na wĩva. Mũnene, twĩthĩnw'e nĩ ũng'ũrĩ wa ma MCA vaa Kashikashi vaa. Mendie vaya, nũndũ nĩmũtavye kĩndũ. Ithyĩ ta ene nthĩ twanyuvie ma MCA, nĩw'o kana tiw'o? Twanyuvie ma MCA. Ĩndĩ twanyuvie ma MCA aya maitũ, keka nĩmendie kũthũkũma, o na kĩnengo alea, andũ asu melea kũtũthũkũma. Nũndũ nĩmo mavĩtũkĩthasya mĩao ya vaya mbunge, nĩw'o kana tiw'o? Lakini nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa mendie vaya manengwa Kashikashi nini mavanga kũthoosya mwene nthĩ, wesa kwĩthĩa vaa mwene nthĩ tweteelete tũthũkũmwe, ĩndĩ mo mendie kũkwanza kwamba ũvũny'a mavu moo. Tũkamanya kũu ground katika ward syonthe sya Kitui County, na twanyunga wiwi, na tũkokĩla tũkasya ma MCA, etha MCA tũkũtũmie vala ũthũkũme, nĩwe mwene wĩa, ene nthĩ ithyonthe katika ward ila tumĩte tũilũka, na tũkwasya etha ndũthũkũma, ĩnũka. O ta ũu nĩmamwenda spika ũũ kũnenga mwolooto wa kyama kya Wiper ndaĩa kwa kũmatangaasa atongoi eũ mbungenĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui. Etha nĩkyeekie mavandĩlĩko kya vandĩlĩsya ũtongoi woo, vai mũndũ waĩle ũleana na ũtongoi ũsu. Kwoou andũ ala mekwasya meũleana na ũtongoi ũsu, etha imakua matakuanĩwa na imaresign kuma kyamanĩ kya Wiper, na mũndũ ũsu oka katika ward yake, athi akũlye kyaũ? Akũlye kĩvĩla. Asakũa, ĩkethwa no sawasawa. Lakini Wiper kama imefanya mabadiliko, wa accept amri ile imetoka kwa Wiper. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩvou, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Tũsonga na mbee, mwendwa mũsyaĩĩsya, minista wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ, Doctor Alfred Nganga Mũtũa, yu easya mũvĩa wake nũũvatha silingi ingĩ kana silingi milioni 100 kwĩkĩĩthya wiionĩ ithekanĩ sya kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ nĩ kana kũvetanga nyamũ isu kũvulana na ene nthĩ. Ĩngĩ Mũtũa nĩwaumya mwĩao kwa maovisa ma KWS makuthũe nzou syonthe ila syĩ mbingĩlonĩ sya ene nthĩ. Ayasya silikalĩ nĩ kũandĩka maovisa mainyiva 1500 ma game vatanĩ wa kwĩtana ene nthĩ kumana na mathĩna ma nyamũ sya kĩthekanĩ. Kennedy Mũlinge. Alfred Mutua, ũla ũnasakũiwe yu mĩtũkĩ kũthũkũma ta minista wa maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ vaa nthĩ ya Kenya, nũũweta mũvea wake ta ũtenga silingi milioni 100 kwĩkĩa wiio wa sitima kũvathana ene nthĩ na nzou. Ũũ wĩ katĩ wa malony'o angĩ kĩvathũkany'o ma kũmina thĩna wa ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ kauntinĩ sya Makueni, Kitui na Machakos. Kuna kilomita 65 kutoka Masongaleni mpaka Nganzi. Ni Nganzi kana ni Nganzi? Nganzi line. Hiyo tuko na ile shilingi 50 million ambayo iko tayari ya kuanza hiyo kazi. Na namwambia DG, kuja kwa ofisi yangu Wednesday na hiyo document niweke sahihi, ufanye procurement chap chap. Ndio hiyo kazi ianze. Alafu kuna kilomita 70 kutoka Ngiluni mpaka Masongaleni, na hiyo inahitaji 100 million, na niko na mkutano ya ku allocate pesa kuanzia next month, nita allocate 100 million. By end of next month tuanze procurement, hiyo kazi ianze. Kufikia mwaka mpya mtakuwa mnaona waya inaanza kutengenezwa na kazi inaendelea. Sababu ya procurement. Hii story iishe kabisa, si ndio? Tuache kuvutana nayo. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, na kĩthingĩlĩlo ũndũ ene nthĩ ma isio sya Masongaleni na mũtitũ wa Ndei na Kibwezi kwa jumla mathĩnĩtwe nĩ nzou. Aiweta malĩ na mĩatĩnĩ mingĩ ya kaunti ya Makueni na silikalĩ ya katĩ ta syĩthĩĩtwe ilika ngalamanĩ ya mathiko, masivitalĩnĩ, na kũĩva ene nthĩ ala mooawa, kũũmĩw'a na kũyĩwa malĩu moo nĩ nzou ii. Kwa simu yangu na simu ya mheshimiwa na wale wengine, utapata picha ya ndovu tatu ambazo zilipigwa picha jana ama juzi. Zinatembea tu, na tukiwaarifu waje, watachukua karibu siku 3. Tukiwaambia tutawaekea ndege mafuta, hiyo ndege haionekani. Ile ndege tumekuja mimi na wewe, ndio hiyo ndege inafaa kuja kufukuza hizo nzou ambazo zinatembea huko. Eneo hii ambayo inaitwa Ngaindethia, hao watu mimi najua ni nani awaleta hapa. That was 1954. Ende taona. Kibati. Mr. Kibati. Unaona eti ĩvinda ya COVID. So hakuna vile tutakuwa sasa between sisi na watu wa KWS wanasema tuko porini, tuko porini. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nake aiweta silikalĩ ta yĩna kĩanda kĩnene kũmantha ũsũngĩo wa kũtwawa nzou ii kwa ene nthĩ ma Kibwezi East na Kibwezi West. Hii mambo ya fence kutoka Masongaleni wa Ndei tutaipeleka mpaka Kibwezi West, huko Kiaoni, ndio ndovu wakuwa hawana mahali pa kuvukia kuja kwa wananchi, ama namna gani? Pili, tuseme kwamba wale watu wetu wameuliwa, wale watu wetu ambao chakula chao kimeharibiwa na ndovu, wale watu wetu ambao wameumizwa na wamefill forms na hawajalipwa pesa yao, Mheshimiwa, uongeze. Watu wetu wa Kibwezi West na Kibwezi East are suffering. Hii mambo ya pesa kama 10, nimesikia sasa umepata about 10 billion. Hiyo weka hapa bilioni 1 tumalizane na hawa watu wetu. Kila mtu apate pesa yake, wanyama wakae huko, watu wakae hapa, alafu tusonge mbele. Kũvikĩa oyu, andũ atatũ nĩmowaĩtwe nĩ nzou isionĩ sya Kibwezi vaa kauntinĩ ya Makueni na mavithũkĩa ma nzou ii, vala amwe aitũ elĩ maendee kũkita mathayũ moo sivitalĩnĩ wa Makĩndũ ũla wĩ o kauntinĩ ĩĩ kumana na kũvithũkĩwa na kũangwa nĩ nzou. Wasya wa malĩu mĩũndanĩ na malĩ ingĩ ũtatalanywa kumana na nzou ila syĩthĩĩtwe ikĩla kuma mũtitũnĩ wa nyamũ wa Tsavo. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũyumbe wa Yatta Robert Basil nĩwenda ene nthĩ ma Kĩvingoni, Yatta na ala ma Nzũkĩnĩ masinga kwĩkalany'a na mũuo kavindanĩ kala meteelete ngusanĩsyo sya kĩtheka kya kũthaũkĩa amanyĩw'a sukulunĩ wa Nzũkĩnĩ Secondary Masinga kĩla kĩ Scheme D ngalĩko sya Yatta kũthĩnĩkĩwa. Aiweta ta kĩna ũunĩko kwa amanyĩw'a isionĩ ii syelĩ ala masomeaa sukulunĩ ũũ. DCC wa Yatta Lilian Njagi nake easya ta mekũseũvya nzama ya vamwe ya kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ nĩ kana kũtw'a sila wa vamwe. Ben Mũsaũ tũelesye. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla wĩmaetete vamwe ene nthĩ ma Kĩvingoni Yatta na ala ma Nzũkĩnĩ Masinga, na vala mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Basil wamenda ene nthĩ kwĩkalany'a kwa mũuo kavindanĩ kala meteele ngusanĩsyo sya kĩtheka kya kũthaũkĩa amanyĩw'a sukulunĩ wa Nzũkĩnĩ Secondary Masinga na kĩla kĩ Scheme D ngalĩko sya Yatta kũthĩnĩkĩwa. Aiweta ta kĩna ũunĩko kwa amanyĩw'a isionĩ ithi syelĩ na ala masomeaa sukulunĩ ũyũ. Syana sya ngalĩko ĩĩ na syana sya ngalĩko ĩĩ syonthe isomeaa va? Isomeaa sukulu. Kĩla twenda ũmũnthĩ nĩ mũuo. Tũikwenda andũ mailonzany'a kana metĩkĩle andũ mamakongethany'e. Twenda andũ maneenea wasya wĩva? Lakini kwĩthĩwa andũ ma ngalĩ sukulu makakũlya andũ ma Yatta matũmĩe kĩwanza, nĩtwaĩle kũmavata kweli? Andũ ma Yatta ĩmwasya tũmavate maithaũkĩa syana ithaũkĩa va? So long as ikũthaũka, ti kũmaanisha ownership. Tũendete ĩmwe. Nũndũ kĩla kĩthũku nĩ kĩsio ta kwaku mũũndanĩ, mũndũ akakĩla ũkethĩa wamũthokisye aĩmae, na ayĩsa kwosa mathangũ, ayũve na kĩtheka. Kwoou tetha twamathokisie, syana itũmĩe kĩwanza, matũmĩe kĩwanza. Kĩla kĩthwa kĩ kĩthũku, nĩmakesa ũkĩlanĩlya makosa kĩtheka kya andũ ma Yatta. Kĩmĩao kĩ nĩkĩsĩkĩe kĩ kĩsionĩ kya Yatta. Kumĩla mambĩa kũete kyaũ? Thĩna ũtevo, naitũ tũikwenda thĩna. O ĩngĩ, Basil eweta mĩvaka ya sub-county ithi ilĩ ta yĩsĩĩwe, ĩndĩ nĩmaitha maikony'a masavĩĩa na atongoi kuma Masinga nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ithi. Sya Masinga vala ĩvikĩte, vala Yatta ĩvikĩte, isu nĩ clear. Na surveyors ila meũka nĩmeũka matũnenge kyaũ, matũelesye matwĩe Yatta ĩvikĩte vaa, ate ve mũndũ kwĩthwe na thĩna. Na maelesye masye Masinga mavikĩte va, mavikĩtwe vana. Na wendi wakwa nĩ ngwatanĩo yitũ ta Akamba, nũndũ ithyonthe tũkwatene tũkanewa ndaĩa mũno kũte tũnyaĩĩkanĩte. Ma nyũmba ĩmwe. Ti sawa sawa? Na vetha ve aibu andũ ma Masinga na Yatta ngethĩa makwatĩtye kaũ. Nũndũ mwĩ andũ ma inyia ũmwe na nau ũmwe. Nũke nambĩĩw'a vala mũĩ. Nĩkenda kuma vu twĩthwe na ũmbano ũngĩ, twĩ na mũmbunge wa Masinga, na twĩ na andũ ala angĩ makonetye kĩĩ mũũneenanĩsya. Nake DCC wa Yatta Lilian Njagi eweta ta mekũseũvya nzama ya vamwe ya kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ nĩ kana kũtw'a sila kwa vamwe. Ili both the MPs, both the MCAs, the county government to be in, the DCs ama sub-county security teams ya Yatta na ya Masinga ikuwe pamoja ndani ya hii maneno. Tukae chini, tuongee, probably tuweze kuitana, tusikie maswala kutoka watu wachache, wawili, watatu, na kamati zote mbili pamoja na uongozi yenu, tuweze kufanya decision kwa upamoja. Ili iweze kuwaletea the truth and the facts ambazo zinafaa kuwa. Lakini most importantly, sisi kazi yetu ni ya kuhakikisha ya kwamba communities wana coexist. Na hata communities wana coexist, lazima pia tunasikiza maneno yao. So lazima tu bring all the stakeholders on board. Ngi wa Mavoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mbua yĩkwatĩw'a kũinga na aĩmi maendee kwĩyũmbanĩsya mbanda yu silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvea wa ũĩmi nĩyanyaĩĩkya mbeũ ya tani 122 kwa aĩmi onthe kaũntinĩ ya Masakũ kwongelanga ngetha. Walany'o ũũ wa kwa mbeũ ii ya mbemba, mboso na ndengũ wambĩlĩĩlw'e nĩ ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla waumya wĩtano kwa aĩmi kũendeea kwĩyũmbanĩsya mbua nĩ kana kũkitana na thĩna wa nzaa ũla wĩthĩĩtwe wĩ mwingĩ kwa ene nthĩ kaũntinĩ ya Masakũ. Dan Mongela Oselela. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ndaneena kavindanĩ kala wakũsĩĩwa kwambĩlĩlwa kũnyaĩĩkya kwa mbeũ isu kwa aĩmi onthe vaa kaũntinĩ ya Masakũ, nĩwakũlya aĩmi asu matũmĩe mbeũ ĩno nesa na kũema ũmĩthoosya nĩ kenda kũendeea na kwĩnzĩa nzaa na kwĩtha matonya ũkwata ngetha mbingĩ ila ikametaa na ĩvindanĩ yũkĩte. Kwoou nĩmũkũlya kwa ndaĩa, mbeũnĩ ĩno nanengane 110 tons, na ĩtĩ nanengiwe nĩ Red Cross na FAO nĩtwongelile ĩngĩ. Twanengane mbeũ isu syonthe tũnenganie is more than 125 tons. In fact, about 130 tons sya mbeũ ila ngũnenga andũ maitũ mavande. Tĩikembwe tĩ na wasiwasi, Ngai nũkũtũetea mbua. Twĩvange, tũvande, nũndũ lĩu ũũ o na wauma mwingĩ, mũikateleme, o na ta kaũnti ya Masakũ no tũũthooa tũiye nesa. Ti sawa? Nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ makwata lĩu mwingĩ, maiũnengane kũya nza, kana maiũta mbesa nini. Kwoou, yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũĩma, andũ mathi maĩme. Wangĩ nĩwathingĩlĩla kana ta silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩmaendee na kwĩkĩa mawalany'o ma ũketha kĩw'ũ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ĩvindanĩ ya mbua, kĩw'ũ kingĩ nĩkyakethwa na kũtetheesya aĩmi ĩvindanĩ yũkĩte kũtwaĩĩsya maũndũ ma nĩma na kũendeea na ũketha, o na ĩvindanĩ ĩla mbua ĩkwĩtha ĩtaendee na kua. Hapa kwa county, tutafanya kazi na nyinyi, ndio tuinue ukulima. You have heard I'm doing, in fact, I did 16 dams before then, when I came in as a governor. Kuna zingine pia tumefanya, and as we speak now, we are doing more than, in fact, there are supposed to be 80 dams desilting. Ni vile tu zingine ziko na maji, hatungetoa. Hizo dams, we need to train our people on irrigation. Badala ya kuharibu nini? Maji. Na hizo dams tumetengeneza, tuweke pia samaki. Tunaelewana? In those dams, maji ikiingia tuweke nini? Samaki. Tupande miche wapi? Hapo. We can have youth groups, women groups. Ya, wajipange, wapande miti hapo. Hiyo miti sisi badala ya kwenda kununua kwa watu wengine, tunanunua miti kutoka kwa watu wetu na tupande miti ya matunda. Nake mũnini wa ngavana ũla waneena ĩvindanĩ yĩu nĩwakũlya athũkũmi onthe vaa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ maendee na ũkwata ngavana mbau nthĩnĩ wa kĩthito kyake kya kwaĩlya ũthũkũmi silikalĩnĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ. Ndaweta kana ve amwe meoneka me na ũleelu nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Nĩnzĩ na kyathĩ. Ĩla nĩnĩsĩ department ya lands, nũndũ mainewa orders nĩ governor, I was there. The rest, ndio nũndũ tĩtonya imbwa governor e vaa, na vaitw'ĩka ve maofisa matevo. Ati ũkaũngama ũkasoma vaa, ũivĩndũka ũisisya, ũyĩthĩa ndevo. Avana, work on that. Work on that. And Your Excellency, I've realized, even the officers who are here, ona makaraitiwa kĩ departments wĩthĩa ano no mo meũthũkũma. Andũ ala meũkũnenga thĩna, they might not be here. Watu hawezi kuja hapa na wako hapa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa White House kaũntĩnĩ ya Masakũ. Maũvoo asu ma Dan nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkũetea maũvoo angĩ. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya ene nthĩ mũno ala me syĩmanĩ nĩmendeka kwĩtha me metho ĩvindanĩ yĩĩ mbua yeteeletwe kwambĩĩa kua na kũngĩ ambĩĩe kua iikamaete mĩisyo ya kũtũũkĩwa nĩ ngũka sya mĩthanga na ingĩ. Ala matwaanĩe na mbũsĩ mayĩĩkĩĩthya mainakĩla mbũsĩ ila syĩ na kĩw'ũ nĩ kenda kwĩvethana na mĩisyo ya mbua. Ndeto ii syaneenwa nĩ ndongoi yake kuma kauntinĩ ya Makueni Mwandu, Rose Museo, ĩvindanĩ yĩla ĩkomanĩte na ene nthĩ sokonĩ wa Mũnjanĩ Mbitinĩ Ward, kauntinĩ ya Makueni, kyathĩnĩ kya kũnengana iema na ivĩla kĩkundi kya Mũnjanĩ Welfare Association, vala wathuthya kĩkundi kĩĩ kũtũmĩa iema yĩu kwongela ũkwati wa ngwatanĩo ĩsu, aimenda kũmantha nzĩa ingĩ sya kwongela ũkwati wa kĩkundi kyoo. Ken Mũlinge. Aineenea sokonĩ ũũ wa Mũnjanĩ, ũla wĩ Sultan Hamud, kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo nĩwakũlya ene nthĩ ala matwaanĩe na mbũsĩ na matũĩte syĩmanĩ kwĩsũvĩa vanene ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua yambĩĩsye kũkũna oti. Mbua ĩsu yũkĩte, twĩthwa twa tayari, yo kũka, yo lea kũka, lakini ona yũka ĩthwa ĩ kyaũ, twĩthwa twĩ tayari. Nũndũ kũu twĩkalaa nĩ syĩmanĩ, nĩkwĩthĩawa na landslides mũno. Wona mbua yaua mũno, ũkona mũthanga watiũka. Nĩtwaĩle kwĩthwa twĩ angalifu mũno. Na kĩngĩ, mbwa mũtumĩa waku no nũsamanga akatukĩwa. Tafadhali, Tuvya kĩlomo, na weka ũmũtetia akoka atĩrĩ, mwonie fencing then nĩthele, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa. Na nasela wa kũla ũkunda, nĩ mwai wa mwaitũ. Ona mwana waku nombo nũnyusaa, tafadhali. Mũkaanie kũthi na ũtukũ, nũndũ mbũsĩ nĩ kwingĩvya kĩw'ũ, twĩkese kwasya mwana, kana twasya atumĩa, na iveti syeka ũtukĩwa. Mũseo ĩngĩ ayenda ene nthĩ kwosa ĩvuso kwĩyũmbanĩsya mbua kũvanda malĩu na kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ. Tũmanye kana mbua ĩno yũkĩte, tũmyose kana nĩ ya ũathimo, ti ya kũka kwananga. Wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata ũmĩkĩa, lakini kũla tũkwona mĩthanga ĩtonya ũtiũka, ĩla kwĩsa kwĩthĩa nĩtwauma vu, wĩse kwĩthĩa twathamĩĩa vandũ vangĩ, nĩ kenda tũikakwate mĩisyo, na tũwe kwĩ family ĩtuviwe nĩ kyaũ? Nĩ mũthanga. Nĩnasye kĩla kĩngĩ nĩ kana ngavana witũ nũtũtavĩtye mũno tũvande mĩtĩ. Mĩtĩ ĩsu tafadhali, mbuanĩ ĩno twahakikishe nĩtwavanda mĩtĩ. Wĩse kwĩthĩa nũndũ ona ngavana etwe tũvande mĩtĩ, tũyũvanda mũũndanĩ kwake, wĩvanda kwaku. Vanda mĩtĩ nĩ kenda ĩtũtethye, tyo w'o? Ũneeni ũũ wa Mũseo wooka kavindanĩ kala wanengana yĩema yĩĩ kwa ikundi ya Mũũnjanĩ Welfare Association nĩ kana kũendeea kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Vala wenda kĩkundi kĩĩ na ikundi ingĩ kũendeea kũmantha nzĩa kĩvathũkany'o sya kwĩyongeleela ũkwati. Aiweta ta wĩyumĩte kũtetheesya ikundi ii na syĩndũ kĩvathũkany'o sya kũmetetheesya kwongela ũkwati woo. Nĩmwambĩtya ĩtangi, lakini mũtambĩtye ĩtangi, nasũanĩa nĩ kyaũ kĩngĩ kĩtonya ũmwetee mbesa, nũndũ nĩnĩsĩ ũmwendeea mũkesa ũtwĩta yĩngĩ, tũke kũmantha twĩkwatanga ngalĩ ya ũkua maiti ata? Na ĩla mwĩtwĩte tũkoka nũndũ no mpaka tũvithowe. Wĩse kwĩthĩa kĩndũ kyambĩe kuma 1983, o injele kĩtho kyũngamasya ngalĩ ya kyũvaya. Ĩkomboa na andũ kana mũkaikwĩkuĩa mwĩ wenyu. Nĩnĩsĩ kana vu nĩvo tũendete. Na mwĩsũanĩa ĩngĩ mathikonĩ nĩ kwĩsawa lĩu. Na kĩla kĩ haraka mĩtũkĩ nĩ kyu. Wĩse kwĩthĩa catering nĩyeekwa nĩ kĩkundi kĩ, mũnenganae service syonthe. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Mũũnjanĩ, Sultan Hamud, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Silanga wa kwa Guyo Utoni Matungulu nĩ ũmwe katĩ wa masilanga ala manengae ũtalo mũnene wa ene nthĩ kĩw'ũ. Ateo silanga ũũ nũtonya kwĩthĩwa ũtetethya ene nthĩ ĩvindanĩ yũkĩte ethĩwa ndwĩsũvĩwa. Ũũ nĩ kwĩanana na ene nthĩ isionĩ ii ala mekwasya vai ĩvinda o na yĩmwe silanga ũũ wavukũwa, na yu ũendee naĩ maikũlya silanga silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũvukũa silanga ũũ. Boniface. Ala ene nthĩ aya manetelete mũno nĩ kũvukũwa silanga ũyũ ĩvindanĩ ĩla kũtanaĩ na mbua, na yu maũkũlyo maendee na ũmekũmbĩla ũndũ silanga ũtonya ũketha kĩw'ũ kingĩ ĩvindanĩ ya mbua kwĩthĩwa wĩna ndaka mbingĩ katĩkatĩ kana mũthanga. Nĩtũneekwatĩsye mũno ĩvukũwe ĩvindanĩ yĩla kĩw'ũ kĩnaĩ kĩnang'ala. Na yu nũndũ kĩw'ũ ĩkĩlikile, twĩona ti ta yĩvukũwa kwa ĩvinda yĩĩ. Ĩndĩ tũũkũlya silikalĩ ya kaũnti kwa ndaĩa mũno, ngavana Wavinya, nĩ kana avikĩlĩe kũka kũtũseũvĩsya silanga ĩĩ kana kũtũvukũĩa. Na isisya mũno ĩvinda yĩla silanga ĩno kĩw'ũ kĩĩ kĩũthelanga. Atũtũmĩe matinga moke matũvukũĩe, nũndũ yĩ thĩna. Kĩla mũkwona vaa nĩ mũtondo. Kalũ kaa mũkwona vaa no kanini, ĩndĩ kausũĩte mũtondo mũthei. Ũkalika vo, wĩthĩe o na ndũthela kũũ kũivika katĩ, nĩ mũtondo mũthei. Amwe moo maiweta kwĩthĩwa silanga ũyũ walikile mũthanga katĩkatĩ, kĩw'ũ na ũtũngwa ngalĩ ĩmwe. Ĩvinda ĩtanaendeea kana mbua kwingĩvanga ũkavukũwa na kũvetwa mũthanga, no kana makethe kĩw'ũ ĩvindanĩ ya mbua kĩla matonya ũkĩtũmĩa ĩvindanĩ ya mũnyao. Kĩla kĩvo kwa oyu maiweta kana kĩsa ũtũmĩka ĩvinda yĩasa na ti kĩseo kwa ũtũmĩi woo. Kĩw'ũ kĩĩ kwĩanana na ũndũ nene, no vatemwa ngalĩ ĩmwe nũndũ ĩvesi nĩ nene. Kĩw'ũ kĩkatũngwa ngalĩ ĩmwe na tũivukũĩwa silanga nũndũ kĩla kĩvo ĩ mũtondo, na ĩ kĩw'ũ kĩimaa na ĩ kĩw'ũ kĩnini. Ona ng'ombe ĩsiũlea nũndũ kĩna yelo, kĩna mũuke. Kwanza ona ũkathambaa kyo no kũkwatya ũwau. Yu kĩla kĩvo, twenda, etha nĩvatonyekana, vatũmwe matinga, kĩw'ũ kĩtũngwa, mũtondo ũtũngwa ngalĩ ĩmwe, na tũitemewa silanga, nũndũ nĩona ona yu no vatemeke, nũndũ ĩla kwausũa, ĩla mbua ĩkua, kĩusũe. Tũikavukũwa silanga. Yu kĩla ngwona kĩ maana, ngalĩ ĩ nũndũ nĩ ĩsilanga ĩnene, onetha nĩvavika Wavinya nũvika vaa, ethĩa ngalĩ ĩmwe no ĩtũngwe kĩw'ũ, na Na ngalĩ ĩla ĩngĩ ivukũwe. Kũtũvukũĩa ngalĩ ĩmwe, nũndũ ngalĩ ĩmwe yĩna mwanya wa tata ũsisya ngalĩ ĩya, no yũkĩlw'e kĩw'ũ kĩĩ kĩkatũngwa ũu, kana kĩkatewa, nũndũ outlet yayo nĩyausũie mũtondo. Inlet yĩ vo, na yaanana na outlet. Yu kwoou vai kĩw'ũ kyũkaa o na kũtũa na kwĩkala, kyũkaa na kĩivĩta. Kĩw'ũ kĩnini kĩla kĩnaĩ vo ĩvindanĩ ya mũnyao nĩkyo manatũmĩie na kyatambĩkya imwe sya nĩma, na aĩmi aingĩ kũlea ũvanda mĩũnda yoo kũtiwa yĩ mĩthei kũvika ĩla meteelete ũkwata mbua. Yũke, na ĩyũka yĩyumĩtye nũndũ yĩĩ kwĩ thano, silanga ũsu nũnang'alile vyũ, na tũnanyamaa na tũnateseka, na ĩmwe katĩ wa mĩmea yitũ ya mbemba, mboso, imwe syaa, na imwe twaeka nasyo nũndũ kĩw'ũ kyathela, o na kya indo tũi nakyo. Ĩla kĩnookie, kĩnookie na kĩnavĩta nũndũ nĩyausũie mũtondo. Kwoou tũyĩũmũkũlya kwa ndaĩa andũ a Machakos County twambĩĩe na ngavana witũ wa vinya, oke atũvukũĩe silanga, atũseũvĩsye, atũfenzĩe, na aitũnenga mũtalatala ũla twaĩle ĩka ũndũ wa nĩma, nũndũ ona mbeũ yĩ ona thĩna yo, watata ũsisya ũkame ũla wĩ kw'o na ũmũ. Yu twakita ũkũlya kwa ndaĩa aumĩle o ĩmwe atĩ yĩ ĩvindanĩ o yĩ mbua yendee na kua, oke atũtavye silanga ĩĩ yitũ twambĩĩe ndĩĩ. Kwoou silikalĩ ya Masakũ ĩtũmakũlya moke matũvukũĩe silanga ĩno, nũndũ silanga ĩno nĩ ngũũ, na ĩyaaĩsa ũvukũwa. Na ĩkavukũwa, no twĩthe tũithi tũyĩĩma mĩũnda, no twĩthe tũivanda syĩndũ sitũ sya mboka, kĩla kĩndũ kyonthe. Wĩthĩa ithyĩ tũi na nzaa, tũkavukũĩwa silanga ĩno. Silanga ũyũ nũmwe ũkwatĩtwe nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ mainyiva mbee wa 2000. Motũi kĩvathũkany'o maĩle ũnyaĩĩkĩw'a kĩw'ũ kuma silanganĩ ũyũ kwĩthwa ne ũmwe katĩ wa masilanga ala manene me isionĩ ithi. Kĩla ngalũko, Kathaana, kĩw'ũ kĩĩ no kĩthi Kathaana ĩkĩenda na nĩkĩtethasya andũ ma Kathaana. Na ĩkĩendaa ngalũko ĩno ĩkathi na kũũ kũndũ tũkwĩtaa kwa Mbaa Mũsoo, na ng'oko ĩsu na no kyaĩĩe. Vaa mũingo ve vandũ AIC kĩtonya kũthi, na no kyambate ũtoonĩ ũũ ũngĩ wa ĩũlũ, Catholic, mwĩso, sukulu naku, kĩkai sukulu kĩkatethya sukulu, na kĩkakũna wĩa mwingĩ, na silanga ĩno nĩ nene, na nĩ ngũũ, na nĩ ya tene, na ĩkavukũwa, nĩ ũtethya kĩsio kĩĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. MCA wa Mũtomo Kĩbwea Kĩtui kya Ĩtheo David Mũnyao ũmũnthĩ nĩwambĩĩsye ndambũka ya kũthyũũka masukulunĩ ma mũsingi wodinĩ ĩsu kũthuthya amanyĩw'a mbee wa 100 ala meteelete mũtiani wa mũthya wa KCPE vamwe na kũmanenga syĩndũ sya vata sya kwĩka mũtiani ũũ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Mũnyao easya kumana na ũkya mwingĩ isionĩ sya Ũkamba ve na vata wa ndongoi kũkwata mbau kĩsomo, vala waathana kũkwata mbau amanyĩw'a 10 kĩla sukulu ala mekwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE mwaka ũũ kwa kũmombanĩa mailika kĩlasi kya Form 1 mwakanĩ twathi. Onesmus Kyalo. MCA wa wodi ya Mũtomo Kĩbwea ĩla ĩ Kĩtui kya Ĩtheo David Mũnyao kana Masakũ nĩwambĩĩsye ĩseso ya kũnengane syĩndũ sya vata sya kwĩka mũtiani kwĩ amanyĩw'a 1152 kuma wodinĩ ĩsu. Ndambũka ĩla yambĩĩsya ũmũnthĩ ĩkua mĩthenya ĩtatũ vala MCA ũũ vamwe na timu yake makwĩthĩa maithyũũka na kũthuthya amanyĩw'a aya kwĩka nesa vamwe na kũnengane ũtethyo. Masakũ aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso ya ũmũnthĩ nĩwaweta kana kumana na ũkya mwingĩ isionĩ mbingĩ wodinĩ ĩĩ, nĩwoosie ĩtambya ya kũmbany'a amanyĩw'a aya o na kwĩthĩa ethĩĩtwe akĩka ũu kĩla mwaka. Nĩnanzĩsya ĩseso ya kũnenge syana ila syĩ class 8 geometrical set ĩla ĩtũmĩkaa kwa kwĩka ĩsavu, na syana ila siũtetheka nĩ geometrical set ino nĩ syana syonthe ila syĩ class 8 sya Mũtomo Kĩbwea Ward, ila ambapo nĩ syana 1152. Masakũ nĩwamendie amanyĩw'a kwĩka nesa mũtianinĩ woo vala waweta kana amanyĩw'a 10 kuma kĩla sukulu na ala makwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani woo wa mũthya wa kĩlasi kya nyanya nũkwĩthĩa aimatetheesya kũmombany'a kũlika kĩlasi kya Form 1. Na katika mũvango ũsu, syamina class 8, nĩnosaa kĩla sukulu syana 10 ila sya mbee ngwinenge masanduku ma kũthi Form 1. Kuma mũthenya wa ũmũnthĩ twatembea sukulu ila navika, twama wish well nũndũ wa mũtiani ũla woo wũkĩte, na mambĩa kana nĩmovika kũthi kwĩka nesa, na mambĩa kana nũndũ wa masanduku asu nĩmovika kũng'ang'ana kĩla ũmwe ethĩwe e katika the top 10. Aa nĩ amwe ma amanyĩw'a ala mavikie na kũtetheka na geometrical sets kuma kwĩ MCA ũũ, vala mamwatha kwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani woo ũla meteelete kyumwa twathi. Thanking our sir here by giving us these gifts. He has really brought joy on us. May God bless you more years of leadership. in this county. And we promise we'll pass the KCPE exam with flying colors, and we will try our best to emerge number one in Kitui County, and if possible in Kenya. Tunakushukuru sana na tunaamini tutapita mbele ya, tutapita hata nini, Kenya yote tutakuwa number one. On behalf of the pupils, class 8 pupils, and also the head teacher and also all the other teachers, I thank MCA Mutomo Kibwea Ward. I thank our Honorable MCA David Masako for bringing us the geometrical sets which will be doing them the exam on the KCPE. I thank him and may God bless him. We thank you for providing us with sets, and we are sure that we shall pass. Namo alimũ ma masukulu kauta ala MCA ũũ wathyũũka nĩmatũnga mũvea meiweta kana amanyĩw'a aingĩ maumĩte mĩsyĩnĩ mĩvinyĩe kĩũkwati na kũemwa nĩ kũthooa geometrical sets, na yu mena mũĩkĩĩo amanyĩw'a aya na ala makwata ũtethyo ũũ nĩmakũvikĩa na kwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani woo. Na kwa niaba ya asyai ma Mũtomo, kwa niaba ya asyai ma Muti, Mheshimiwa, twasya nĩ mũvea nĩ kwondũ wa kũtũ support na kũnenga syana ii set. Na syana ino nĩwasyĩka nesa, na Ngai nũkũthi kũkũathima. Nũndũ ve mũsyai ũte atonya kũ afford set, na nĩwaete set isu. Na nĩ kwondũ wa kwĩtha wĩthĩte wĩna ũtethyo, ona meka mũtiani, wĩmanengwa na masandũkũ. Nĩendaa kwasya nĩ mũvea, ona ũtambĩte kũmaũa, na mbesa sya kũa masandũkũ isu syĩkaa. Ĩla twĩthaa tũisomethya, nĩtwĩthaa na challenges. Na challenges isu nĩtũkaa kwimina ĩla watũnenga set ino sya mũtiani, syana nĩsyĩthaa ite nasyo. Kwoou twĩ na mũvea mũnene. Masakũ ethĩĩtwe inengane masandũkũ kwa amanyĩw'a ala mamina kĩlasi kya nyanya na kwĩka nesa, vamwe na kũnengane geometrical sets kwĩ amanyĩw'a ma kĩlasi kya nyanya ala meteelete mũtiani ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau kĩsomo, kĩndũ kĩla kyaĩle kwoswa ta ngelekany'o nĩ atongoi ala angĩ na kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kũkwata kĩsomo. Thank you, MCA, for the sets. We promise that we'll pass very well in mathematics, same in other subjects. Thank you for the promise of the gift of. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma Mũtomo, ĩla ĩ Kĩtui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amwe ma ene nthĩ ma Mgongeni wadinĩ ya Freetown kauntinĩ ya Mombasa nĩmaendee kwĩkala na wia wa kwasya malĩ yoo vamwe na kĩtheka ĩtina wa itonga ila syĩthĩĩtwe iitw'ĩkĩthya agents kũmatĩsya kuma kĩsionĩ kĩu kana kũomboewa nyũmba syoo. Ene nthĩ ala mekalaa kĩsionĩ kĩĩ measya kana imwe sya ndongoi kĩsionĩ kĩĩ nĩsyĩthĩĩtwe siithũkũma na maovisa ma itheka, maovisa ma volisi na makivũ kũmanyamasya. Angelina Musee nũkũtũelesya. Patricia Mwoki nũkũelesya kana kĩtheka kĩla wathooie na kũkyaka sukulu nĩwakĩveniwe na kũlũngw'a nthĩnĩ wa sukulu ũũ vala amanyĩw'a mbee wa 320 mavingĩĩwe nza na kũlasimĩthw'a kũmathamĩĩsya sukulunĩ ingĩ. Wazazi wakaanza kulalamika na nikafunga shule from that day. Kwa hivyo malalamishi mengi, parents they were worried. Ndio nikatoka nikaenda kwa ministry, ofisi zetu ziko Nyali, nikaripoti na nikaandikiwa barua na nikaambiwa nipeleke watoto Adija Primary School, the candidates, nipeleke Adija Primary Schools, na wale wengine walikuwa wa grade 3 walienda kufanyia mtihani wao Jedal Academy, na ndiposa nikaachana na huyu mzee na mi nikaenda nyumbani. So parents are worried why I closed the school, and it's a full registered school with a sender. I was hosting other schools, na ikaishia hivyo. O na wĩ vo, mũtumĩa Kahindi Mwandoro na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 64 nũkũweta kana nĩmethĩĩtwe mainyamasw'a kwa kĩlungu kĩasa ayenda kũvenwa kĩtheka kĩla waakĩte nyũmba yake. Mimi niliingia hapa 1971, mwezi wa 7, tarehe 17. Nikanunua kiwanja, hii nyumba mahali iko. Nimeishi hapa, nimeoa hapa, nimezaa hapa. 1984, nikaja nikakuta nyumba yangu imebandikwa karatasi inauzwa kwa auction. Na mimi sidaiwi. Sasa nikauliza, baada ya kuwa natafuta ni nini, kazi yangu ya contractor. Nikafuatwa kwa site, nikashikwa kwa site. Nikaambiwa nilishtakiwa nadaiwa na sikuappear kwa koti, kwa hivyo mimi naenda jela miezi 6. Nikimaliza kifungo changu cha miezi 6, ndo nije niangalie kesi ya deni ambalo nadaiwa. Ene nthĩ aa nĩmakũelesya kana amwe moo nĩmomoletwe nyũmba syoo, vala maweta kana mathi kotinĩ mayenda kũkwata aki, vaiĩ mũndũ ũmethukĩĩsya. Lakini huyu mwenye shamba huwa kawaida yake huwa anapeleka watu, yaani anapeleka watu kwa chifu, mara kwa polisi, mara kwa nini, anatumia, yaani anatumia administration kutu threaten. Na sisi tumechoka, tumechoka. Tunataka serikali ichukue hatua. Na hivi sasa kuna kikundi ambacho tumeenda kotini na tuna kesi naye. Kwa hivyo tunataka haki itendeke. Mimi, mamangu alinunua ploti hapa, ambako ni ploti ya nyumba yangu iko hapo juu. Lakini baadaye nikaja nikaambiwa nadaiwa 120,000. Baadaye nilipomwambia huyu mwenyewe, "Kama wewe ni mwenyewe, niletee stakabadhi zako ama niite kotini. Tukifika kotini ndo tutazungumza na wewe, nijue wewe ni nani." Akaniandikia barua kwamba mimi nauza drugs, nauza nini, wakaja wakanibomolea nyumba yangu hapo juu. Yu nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana mavikĩe kũkwata aki. Sasa alikuja kugutuka, nyumba yangu inauzwa na mimi sina deni na mtu. Nani anaiuza? Nani anaidai? Aje anifesi na kudai kitu fulani, ulifanya hivi na hivi na hivi. Sikuona mtu mpaka sasa, sijaona mtu mpaka nyumba yangu, plot yangu wameiuza. Wito wangu kwa serikali ni kwamba hawa watu wanaosumbua wachukuliwe hatua na haki ipatikane. Singeweza kuchukua any hatua because I had no any agreement with this guy. Alikataa kuniandikia agreement na ikaishia hivyo hivyo. So there is nowhere I could go ahead and the community didn't come in. Maana ningepata the community wangenisupport that time, we could have gone ahead. Lakini community nao ilimuogopa maana he was walking everywhere na askari. Ĩvo koti wa Mombasa kwĩ matukũ 8 mweinĩ wa katano nĩwaumisye mwamũlo kwĩ ala methĩĩtwe maithamasya ene nthĩ aa mayĩyĩta agents kũeka kũmanyamasya ene nthĩ aa vala ĩtinanĩ koti ũũ wavikie kũnengane ĩkoani yĩĩ kwĩ koti wa itheka na mawĩthyũlũlũko. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Maũvoo asu ma Angelina Musee nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Nĩtawa Stephen Mwema. Teresia Mwende nĩwaũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkomane ĩngĩ.